Tere tulemast kõigile. Eesti.com kuu uudised juuli 2025 on taas kord siis eetris ja tänases saates on tõlkija Tõnu Kalvet. Tere. Tervist. MTÜ Konservatiivne Eesti juhatuse liige Maik Kalamus. Tervitus. Ja konservatiivne mõtiskleja alias Maarja Maripuu. Tere. Tervist kõigile. Ja mina siis olen Eesti.com portaali peatoimetaja ja selle saatejuht Mihkel Johannes Paimla. Alustame siis saatega ja räägime kõigepealt teemast, mida me küll portaalis laialdaselt ei kajastanud, aga kuna see teema on Eestis üsnagi aktuaalne, siis tuleb sellele natukene sellise pikem tagasivaadet sisse teha. Nimelt, kes mäletab ajaloos, siis kuskil 11 aastat tagasi hakati rääkima Eestis ja mujal mitmetes riikides sellest nõndanimetatud sigade Aafrika katkust. Ja tänaseks oleme jõudnud sellesse seisu, kus nüüd siis Eestis on viimase kuu mõne päeva jooksul läinud kuskil 17 000 siga, nii kodusiga kui ka siis talude ja farmide siga hukkamisele ja kõik seda ühe väidetava positiivse leiu pärast vastavas talus. Aga me oleme jätnud selle küsimuse endalt esitamata, et mis annab üldse selle kindlustunde, et need testid, mida siin peale antakse, on üldsegi õige positiivsed. Kes mäletab koroona aega, siis ka seal oli palju vale positiivseid ja nüüd tuleme ajalukku. Aastal 2015 käis Urmas Kruuse Saaremaal ja seal oli avastatud positiivseid sigade Aafrika katku juhtumeid, aga saarlased ei olnud lihtsalt niimoodi, et no laseme pea alla ja nõustume, vaid nad lasid testid teha ka Saksamaal ja mis selgus, tulemus oli negatiivne ja need sead, kes seal olid juba sisuliselt likvideerimisele määratud, need jäeti sinna mulla alla, need jäid sinna haisema, aga sellega tegelikult nüüd tänases olukorras, kus nüüd on lastud ühelt poolt metssigade populatsioonil liigselt kasvada, aga samal ajal võetakse ette kõik selleks, et inimestel enam sigu ei saaks olla. No praegu on niimoodi, et kuskil umbes 7% sigadest, ehk siis kui statistika järgi on 289 000 siga nii mets, üldse niimoodi kodusead ja siis farmide sead, siis nüüd me tuleme selle juurde, et 7% on hävitatud, ehk siis umbes 17 000. Siis tekib õigustatud küsimus, et on see nagu eesmärk, et siis kohalik lihatööstus hävitada. Võtame siin kas või näiteks nüüd eelmisel laupäeval Frank Utteris toimunud, siis Petlemma farmis avastati, et mitmel tuhandel seal on see katku juhtum küljes ja nüüd nad on sisuliselt hävitatud, aga vastutus selle eest ei võeta ja piiratakse selle Frank Utteri tegevust ja seda kuudeks. Ja nüüd on see küsimus, et kas see ei tundu nagu olema sisuliselt kohalike lihakasvatajate reaalne kottimine. Samal ajal, kas nagu selles valguses teile endale ei tundu, et nende vale positiivsete testidega, kus piisab ühest positiivsest juhtumist ja tuhanded sead lihtsalt saadetakse ahju, et see kõik nagu toob tegelikult kaasa selle, et meil ühel hetkel puhastakse toidulaud lihast ära ja me peame siis hakkamagi mingisuguseid, ma ei tea, konnasid või siis putukaid sööma selle nimel, et rahvas oleks õnnelik. Et minu jaoks tekitab see PTA käitumine väga suuri küsimusi ja siis kuulates siin kolmapäeval seltsimees Terrast, kes võib-olla ise on ka katk, mine sa tea, võib-olla ongi katk, kes toob saabastega haigust kohale, siis küsimus tekib sellest, et tema lubab 5400 konservi vist väidetavalt või oli see 500 000, öeldes lubas neid konserve saata kaitseväesse, metssea liha omasid ja siis veel saata riigi abina Ukrainasse. Et milline mulje teile sellest asjast jääb ja alustab Tõnu? Minul jääb selline huvitav mulje, mulle meenus aasta 2022, selle veebruarikuu. Kui mõtleme tagasi tollesse aega, siis Eestis kehtisid veel täie hooga koroonameetmed. Oli maski kohustus ja 2+2 meetrit tuli vaadata, et kui sa liigud, oleks vahemaa. Ja mis kõik veel olid? Käsi tuli desinfitseerida poodides ja üldkäidavates kohtades. Aga siis korraga see nagu lõppes, sellepärast et
Eestisse hakkas voolama suurel hulgal Ukraina nii-öelda sõjapõgenikke ja loomulikult neid ei hakatud kontrollima, et kas nad ikka kannavad maski, kas nad on ikka vaktsineeritud ja siis ootamatult selgus, paar nii-öelda paralleelvõim või kaksikvõim oli paar-kolm kuud ja siis lõpetati koroonameetmed ära. Ja kui me vaatame tollest aastast peale, 2022. aastast peale näiteks Ukraina on täiesti koroonaviiruse vaba piirkond. Ta oli seda ka siis, kui juba seal see sõjaline operatsioon käis ja samas koroonameetmed mujal kehtisid. Ja minul tekkis selline mõte, et aga äkki teeks nüüd niimoodi, et kui viiks need samad sead, viiks Ukrainasse ja tooks tagasi ja Ukrainas nad saaks nagu paugu pealt sellest seakatkust vabaks. Ja meie saame neid jälle kasutada. Ja teine, ma üsna harva suhtun kiitvalt Eesti valitsuse ettepanekutesse ja otsustesse, aga selle koha pealt ma olen täiesti nõus, et on ülihea mõte viia need konservid Ukrainasse sõjaväele. Eesti talumees või Eesti jahimees saab selle eest raha, viime Ukrainasse, kas see jõuab sõduriteni või mitte, see on nagu ise küsimus, sest tegelikkus näitab, et Ukrainas võib mingi asi väga ruttu omanikku vahetada. Siinkohal meenub mulle üks nõukogudeaegne nali, kuidas mees sõidab rongiga, magab ja siis ärkab üles, sest vaatab, et rong seisab ja küsib seal möödakäijalt, et miks rong seisab. Talle öeldakse, et oleme Odessas ja vedurit vahetatakse. Ja mees küsib uuesti, et aga mille vastu vahetatakse? Teise veduri vastu. Ei, kui vedurit vahetatakse teise veduri vastu, siis me ei ole Odessas. Ja Ukraina olusid teades ma arvan, et kõik see tohutu konservilaadung, mets ja lihakonservid leiaks seal uue omaniku ja Eesti oleks omadega rahul. Aga küsimus on praegu selles, et miks on vaja seda kampaaniat ruttu teha, just tähelepanu mujale juhtida. Ilmselt üks põhjus ongi selles, et Ukraina sõjaline erioperatsioon hakkab läbi saama. Täna tuleb muidugi eraldi plokina juttu Ukraina olukorda, aga ma nagu sissejuhatuseks ütlen, kuna see seostub minu meelest ka seakatku teemaga, et 30. juulil 2025 Varssavis Poola lennuväe tehnoloogia instituudis toimunud kohtumisel Poola peaminister Donald Tusk ütles selge sõnaga, et Ukraina relvakonflikt lõpeb väga varsti, aga see loomulikult ei tähenda, et Poola ei peaks nagu oma kaitsevõimet parandama. Ja kui seda ütleb juba selline ülimalt truu Ukraina sõber nagu Donald Tusk, kes ise ei ole ju poliitika tegija, ta on lihtsalt poliitika järgija või käsutäitja, siis järelikult on sellel asjal tõsine nagu iva on sees. Ja tähendab ka seda, et kui üks kampaania lõpeb, siis algab teine. Ja ma mõtlen tagasi lähematele viimastele kuudele, samuti isegi eelmisele aastale. Pidevalt on Euroopas olnud sellised katseid käivitada mingi uus pandeemia hüsteeria. On tulnud teateid igasugu haiguste kohta, vahepeal muide ka seakatku kohta, aga siis need kuidagi nagu vaibusid. Ja hiljuti just siia saatesse tulles ma lugesin, kuidas Slovakkias on jälle kollatõvest on juttu, ehk see on üks hepatiidi tüüp. Ja mingid loomad olid haigestunud kollatõppe ja siis inimestele öeldakse, et teie ei tohi ka nagu puuvilju pesemata süüa, muidu haigestute. Püütakse nagu seal praegu mingit seda hüsteeriat käivitada. Loomulikult puuvilju tuleb pesta, käsi tuleb pesta, see on enesest mõistetav. Aga mõtlema panev on see muster, kui tahetakse järjekindlalt käivitada mingit uut pandeemia hüsteeriat, pandeemia kampaaniat. Ja siiamaani on need puhangud sellepärast vaibunud, et relvatööstuskompleksil on kasulik veel mõnda aega olnud jätkata sõda Ukrainas. Aga kuna lääneriikide relvalaod tühjenevad ja uute relvade tootmine nõuab oma aja, siis ei ole midagi parata, tuleb Ukrainas nagu otsad koomale tõmmata ja siis tulebki suunata tähelepanu mujale, on see seakatku kampaania või midagi muud. Aga Mihkel, ma olen sinuga täiesti nõus, et seakatku kampaania käigus sigade hävitamine põllumeestelt, see on löök toidujulgeoleku pihta ja see on otseselt nagu riigi majandust kahjustav samm. Ja
tuleb kiita meie vastaspoolt, tähendab poliitkartelli. Ta on valinud oma käpikuteks sellised inimesed, kes jätavad peaaegu teovõimetu inimese mulje, on see siis praegune maaeluminister või on see keegi teine. Praeguses valitsuses on ainult mõni üksik liige, kelle kohta sa ei saa öelda, et ta jätab teovõimetu mulje. Ja sa ei saa nagu tema peale tõsiselt pahane olla. Ta ei ole nagu süüdi, aga selliste inimeste kätega tehakse ära päris halvad asjad, päris kahjulikud asjad. Me peame seda jälgima lihtsalt. See ei ole lihtsalt mingi üksik juhtum. Selline sai minu vastus. Jah, aitäh sulle, Tõnu. Ma siia kiirelt veel ütlen juurde ühe sellise nüansi, et kui meil siin juhtumeid on olnud viimase kuu jooksul kuskil vähemalt 5, kui mitte isegi 7, siis huvi pärast vaatasin ma Läti statistikat ja mais oli üks juhtum ja just kodusigadel, aga juulis oli vähemasti 2 ja jällegi kodusigadel. Aga meil siin on osa juhtumid on kodusigadel, aga suurem osa nendel juhtuda, kus on olnud siis farmis need sead ja neid on sadu ja tuhandeid. Aga siit kohalt nüüd Maik, palun. Jaa, et see seakotk on nagu ta on, et ta tunneb ilusasti riigipiire, teab, kust kohast tohib üle minna, kus täpselt see asi käima hakkab. Et Lätis on ennegi olnud niimoodi, et need suured haigused, mis Eestis on, see Lätist ei lähe läbi üldse. Nii et selge on see, et sellega tahetakse teha eestlastest niisugusi korralikke moslemeid, et võetakse sigasead käest ära. Ma tean, et vähemalt minu tuttavate, ma ei ole küll põllumees, on suured probleemid näiteks kas või paari siga pidada, sest et selle jaoks käivad sul mingisugused absurdsed kontrollid vaatamas, teevad igasuguseid muid lollusi. Kõik see on selleks, et sina ei suudaks ise endale toitu kasvatada või oma sõpradele, oma perele. Ütleme, ja nüüd need samad sigade tapmised asjad, mäletame seda listeeria lugu. See on suurem osa poliitiline ja poliitiliselt just tehaksegi niimoodi, et sigadest tehakse selline, ütleme, mitte kosher asi, mida siis inimestele ei soovitata süüa. Ja vastu muidugi siis antakse halal või kosher loomaliha, et mida siis eestlased peavad õppima sööma ja mäletame sedagi, et kus moslemitele anti siis hamburgereid ja seal oli sealiha vahel, et oli suur häda neil, et nad on suures näljas. Nii et ju siis asi niipidi läheb. Meenutame hululehma tõve, mis oli siis Inglismaal. Tapeti tohutult miljoneid loomi, pehmi, et vastavalt selle katku pärast, aga pärast siis tuli välja, et selle niinimetatud katku hulmulema tõve tekitasid hoopis loomsed jäänused, mida siis lehmadele uuesti sisse söödeti ja geneetiliselt nad ei suutnud seda siis, nende ajud muutusid, sest et nad olid nii tehtud, et nad ei suudaks teha kannibalismi. See kõik on nii absurdne, ma võin näiteks oma kogemusest rääkida, kus 2004 aasta, minu meelest oli see seakatk jällegi, mis siis Inglismaa tuli samal ajal, ma töötasin ühes hulgifirmas, meditsiini hulgifirmas ja mõne kuuga said siis omanikud püstirikkaks ja just saadi sellepärast, et müüdi maske asju, kõiksugu muid asju, kõik, mis olid laos juba 10 aastat vedelenud, müüdi kõik mõne päevaga maha. Ainult plaksutati ja pärast olid need jällegi visati prügikasti, et ei olnud vajagi neid. Et ma annan siit edasi, et ma arvan, et see asi kõik on kokkumäng selleks, et tekitada kriis just sealihas, sealiha hind läheb üles. Samamoodi oli siin talvel oli ju Ameerikas täpselt samamoodi, kus öeldi, et suur linnugripp on, tapeti meeletud linnud, munalinnad läksid mitmekordseteks. Ja kelle see kasulik oli, et nii see on. Mina arvan seda, et see kõik on läbi mängitud ja kõigest tahetaksegi teha seda, et tuleksid näljamängud. Jah, aitäh sulle, Maik. Siinkohal tasub ära mainida, et taoliste pandeemiate ja muud selliste puhul ongi nagu see, et vaja efekt luua, et kohe ostke kaitsevahendeid, siis mingi süstima, kõik muu selline, et selle nimel siis
kulutavad inimesed raha ja lõpuks siis pole enam süüa ka, et siin praegu sealiha hinnatõus on ilmselt vältimatu, aga tuletas USA-d korra meelde, siis jaanuaris veel oli see üsna akuutne, kus lindusid massiliselt hävitati ja sellega siis tekkis reaalne munakriis, et pole raske arvata, et seda võidakse ka mujal rakendada ja noh, siin see ja järgmine aasta saavad üldse huvitavad olema, aga siinkohal Maarjo, ole lahke. Aitäh ja tere veel kord kõigile. Et siinkohal see seakatk, no minu meelest see on täiesti loogikavastane, et ta ei ole inimestele, ei ole ta ohtlik, ta ei ole inimestele, ei ole nakkav ja sisuliselt leitakse üks proov ja tapetakse kõik loomad ära. Et kui ta oleks nii ohtlik, miks neid vaja tappa on, siis nad ju sureks ju ise massiliselt seal laudas ära, aga ei, kõik on vaja maha lüüa. Ja nii ongi noh. Ja tekitatakse nii-öelda siis täielik toidujulgeoleku kriis samamoodi. Ja nüüd, kui seda peaks tegema veel Eesti, Läti, Leedu ehk siis Baltikumis, siis arvestage sellega, et kogu Baltikum on ju ühenduses Suwałki koridoriga ja kui nüüd peakski mingiseks kriisiks või jamaks minema, siis on meil toidujulgeolekuga väga nigelad lood. Et siinkohal jah, aitäh. Ja aitäh, kindlasti ei saa seda ära unustada, et just see samune Suwałki koridor, see on ilmselge riskikoht ja kui sellega seonduvalt tekivadki tõsised probleemid meie toidujulgeoleku osas, siis noh, Poolast tuleb teadupärast nii õunasid odavaid kui ka odavat liha, millest muidugi osa ei sünni, räägin just lihast, ei sünni üldse süüa, aga noh, see on omaette teema. Aga kindlasti me ei saa siin nagu seda märki ka arvestamata jätta, et olukorras, kus me täiel rinnal vastandume Venemaaga, sisuliselt me kaotame nagu järjest enam seda varuressursse, kui asi läheb ühel hetkel sinnapoole, et lihtsalt lõikame tee ära ja noh, me ei vastuta mitte millegi eest, et see on ennekuulmatu. Aga selle koha pealt siis see teema nüüd on läbi, järgmiseks puudutaks Tallinnat. Eelmises saates me eeldasime, et võim nüüd vähemalt nagu muutub seal Tallinna linna tasandil, aga vahetult just enne seda, kui saade sai avalikuks, sai teatavaks, et Reformierakond liitus taas sotside, Isamaa ja Eesti 200-ga. See oli siis nüüd juba umbes 4 nädalat tagasi, 7. juulil, aga üllatust, 2 nädalat läks mööda, 21. juuli. Eesmärk oli saavutada lasteaia kohatasu kaotamine, mille üheks osa katteallikaks leiti siis, et 1,5 miljonit tuleb kokku kraapida vaesema elujärjega üürnikelt siin Tallinnas, aga seda lasteaia kohatasu kaotamist ei läinud läbi. Ühelt poolt oli Keskerakonna meelemuutus selle taga, teiselt poolt EKRE leidis ka, et vaestemalt inimestelt niimoodi raha kokku kraapimine pole õige, aga Eesti 200 oli algusest peale sellel seisukohal, et lasteaia kohatasu kaotus ei saa tulla selle hinnaga just sellest vaates, et lapsed saaksid tasuta lasteaias käia. Aga siit nüüd natuke veel kiirelt kronoloogiliselt edasi vaadates, siis selle umbes 10 päeva jooksul jõudsid lahkuda nii abilinnapead Reformierakonnast, kõige esimesena muidugi teatas 21. juulil pärast hääletuse läbikukkumist, kusjuures viigiga 37 Pärtel-Peeter Pere ehk siis kastiratta tüüp, et tema enam abilinnapeana ei jätka ja siis tema jälgedes läksid ka 2 linnaosa vanemad siis Kesklinnast ja Piritat ära. Ja praeguse seisuga siis ilmselt kuni kohalike valimisteni jääbki vähemusvalitsus Tallinnas võimule, mis tulem saab sellele Tallinnal olema. Ilmselt midagi ülemäära rõõmustavat siin ei saa olla, küll aga kuidas see mõjutab oktoobrikuiseid valimisi, see on juba omaette teema, mille juurde me kindlasti tuleme tagasi siis, kui on valimised toimunud, aga vahepeal siin võib-olla keegi siin võib-olla saate jooksul puudutab mõnes järgmises korras. Aga siinkohal nüüd küsiks sellist asja, et
millise mulje nagu on kogu see banaalne tsirkus jätnud, kus Sõõrumaa nüüd ju ka teadis, et tema selles linnapea rallis ei osale ja saadeti siis nii-öelda varumeeste pingilt Maris Lauri 28. juulil sellel aastal linnapea kohta püüdma, aga tegelikult, kes mäletab, ta on ju selle vihakõne seaduse üks genereerijatest aastast 2022. Tõnu. Mina arvan, et iga erakond Tallinna volikogus püüab praegu teha kõik endast olenevat, näidata, kui hästi ta tahab inimestele head teha, linnakodanikele head teha. Ainult, et ei tule nagu kelleltki midagi välja. Võib-olla kõige nagu inimlikum on Keskerakond, aga ka temal on mingid oma sellised agad. Ja Urmas Sõõrumaa käitumisest ma saan täiesti aru, sest kui ta vaatas, et valimisteni on jäänud niivõrd vähe aega, et tal ei ole mõtet oma seda mainet mängu panna, selle nimel ja kelle nimel või mille nimel, selleks, et välja sikutada Reformierakond, kes on ennast ise sinna sohu või ütleme otse pasa sisse nagu surunud oma käitumisega, sest kuna Tallinn on Eesti riigi pealinn, siis paratamatult kandub Tallinna linnavalitsusele üle ka kõik see, mida teeb riigi keskvalitsus. Seda enam, et osa inimesi ju kattub seal võimupartei juhtkonnas ja kes on esindatud riigivõimu juures, kes on pealinna võimu juures esindatud ja inimesi, ütleme, see enam ei huvitagi väga. Praegu on suvi, praegu jah, on küll tsirkus, poliittsirkus Tallinna võimuliidus või ütleme volikogus, aga inimesi see väga ei huvita, sellepärast et sügiseks on niikuinii jõujooned paljuski muutunud ja tuleb arvestada, et mida rohkem kahaneb nagu Reformierakonna toetajaskond riigi ulatuses, seda rohkem nad hakkavad punnitama ja seda rohkem hakatakse vastastikku komprat esile tooma. Ja need jutud, et välistame võimuliidu ühe erakonnaga või teise erakonnaga, need ei maksa nagu praegu väga midagi. Kuigi jah, võib enam-vähem kindel olla, et EKRE ja Reformierakond ei moodusta võimuliitu, samuti EKRE ja sotsid mitte. Aga kõigi teiste kohas puudub nagu kindlustunne. Võib öelda niimoodi, et praegu on tõmblemine ja on raske näha, mida keegi suudab lubada üldse valijatele. Ma olen ise ju Tallinna elanik ja ma olen mõelnud, et mida nagu saaks keegi lubada. Jah, mida ma ise sooviks oleks see, et lõpetatakse ideoloogiline linnajuhtimine ära, näiteks kui Vene Draamateater nimetatakse ümber, Vene kultuurikeskus nimetatakse ümber, kusjuures selleks puudub täiesti mingi põhjus, tõsiselt võetav põhjus. Seda tehakse lihtsalt selleks, et Ukrainale meeldida, nii-öelda Ukrainale toetust avaldada. Ja selle nii-öelda toetuse avaldamise nimel lõhestatakse linna kodanikkonda, samuti Eesti ühiskonda. Nii et ma ütlen, et minu meelest see ei ole praegu tõsine, mis toimub, see poliittsirkus. Teisest küljest tasub seda siiski jälgida, sest võimalik, et tulevad ennetähtaegsed valimised, Riigikogu omad ka. Ja siis mängitakse jõujooned ümber. Ja siis võib juhtuda, et tuleb nii-öelda süsteemiväline jõud. On see plaan B või on see keegi teine ja lööb nagu asja segi, sest ma ei tea, kuidas plaan B näiteks Tallinnas kandideerib. Tartus ta saaks kindlasti volikokku sisse, saaks seal kaalukeeleks, kellega kõik on sunnitud arvestama. Tallinnas oleks ka sellist kaalukeelt vaja. Sellist, ütleme, kui on ühel pool on politruki tüüpi mõtlemisega poliitikud ja teisel pool on tehnokraatliku mõtlemise poliitikud, siis plaan B oleks see, kes kallutaks selle otsuse tehnokraatide ehk siis tervemõistuslike poliitikute kasuks. Selline see minu vastus. Aitäh sulle, Tõnu. Ma esitan lühikese lisaküsimuse. Siin 1. augusti ERR-i intervjuus väitis Lauri Läänemets, et pärast kohalikke valimisi hakkab Eesti 200 lagunema ja tulenevalt sellest, et kui mitmed Riigikogu liikmed võivad Eesti 200-st lahkuda, minna mõne teise jõuliikmeks, kes ei ole isegi seotud Reformierakonnaga, siis kui tõenäoliseks sa pead seda, et järgmine aasta Michal võib oma troonilt kukkuda? Ma pean seda üsna tõenäoliseks siis, kui ta ei kuku juba selle aasta lõpukuudel. Jaa, hästi. Aga siinkohal siis jätkame samal teemal. Maik, palun. Jaa, et ma esimesena natukene kommenteerin Tõnu ütlust siin.
mis on nüüd valimised, asjad tulevad, kohalikud omavalitsuste valimised, tuleb ikkagi arvestada seda, et pool häältest tuleb siis niinimetatud interneti häältega. Nii et kogu asi, millest me räägime, on teises sellest, ütleme, mis paberhäältega on ja kui palju me seal suudame hääli saada. Ma arvan, sellepärast ka Reformierakond ei pinguta eriti, ta teab, et tal on juba hääled koos ja tal on täiesti ükstaskõik, mida keegi arvab, kui vaatame seda, mis 2023, kuidas nad seda tegid, nad isegi enam ei varjanud, et nad valetavad ja varastavad ja teevad, mis tahavad, et nemad võtavad nende e-häältega mida iganes. Ja noh, kahju on sellest, et kui me vaatame siin, mis üldse toimub, no vaatame Isamaad. Isamaa on kõige suurem niinimetatud niisugune vale konservatiivid. Miks ma selle arvamusega olen? See on see, kuidas nad, ütleme, viimase 20 aastat käitunud on. Ka sellest, kuidas nüüd Van der Leyeni umbusaldushääletusel, nemad hääletasid Van der Leyeni poolt, jätkamise poolt. No siin ei ole enam mitte mingist küsimustki. Need on liberaalid, kes on pannud endale mingisugused maskid ette ja mängivad, et nemad on siis ka nagu niisugune konservatiivne jõud Eestis, et sellega ei ole midagi teha. E200, no see oli spin-off reformist, et natukene siis hääle teistpidi koguda. Jällegi nad said ju tohutud e-hääled, inimesed, keda keegi polnud kunagi kuulnud, said siukesi e-hääli, et anna minna. Noh, see on kõik on nii absurd ja sotsid, see sellest kambast nagu üldse ei saa rääkida. Ma tahaks näha seda inimest oma silmaga, kes sotside poolt tahab hääletada. See on nagu Viktor Kingissepa poolt hääletamine, et sellega ei ole midagi teha. Maris Lauris, sellist inimest pole midagi rääkida, aga loomulikult, kui nad saavad oma e-hääled, nad võivad teha, mis tahavad ja sellepärast nad nii ülbed ongi. Ja mida siin veel, et näiteks kui omavalitsuses kuskil, ütleme, konservatiivsed jõud päriselt võidavad, siis väga nagu normaalne oleks teha niimoodi, et kutsuda välisvaatlejad järgmiste valimiste juurde. Ükskõik, kas see on siis nüüd Riigikogu valimised või mis iganes, midagi tuleb ette võtta, tuleb välisvaatlejad kohale tuua, näidata neile, mis jamp siin käib. Sest et muidu ei juhtu midagi, kui ütelda Tallinnas midagi teha ei saa, siis tegelikult saab teha. Tallinnal on raha küll kutsuda välisvaatlejaid, maksta nende ööbimised kinni. Meie MTÜ tegi selle ettepaneku küll siis USA valitsusele ja valitsuse organisatsioonidele tulla vaatlema Eesti kohalike omavalitsuste valimisi, aga nad tuleks hea meelega, aga meil ei ole sellist raha ja võimu, et neid inimesi reaalselt kohale tuua, neid majutada ja neid ringi sõidutada. Selleks peavad olema ikkagi natuke teistsuguse suurusega rahakotid. Siit Eesti erakondadele, et palun võtke kutse vastu, leidke oma kukrust need rahad ja toome need vaatlejad siia sisse. Et siit ma olen edasi. Jah, aitäh. No see on täiesti selge, et nende e-valimistega saavutatakse Reformierakonnal vajalik protsent. Aga siin nüüd üks niisugune asi, mis jäi mul mõttesse ja see puudutab nüüd kevadet, mil siin valimisjaoskondade arvu osas otsustati. Neid ju siin vähendatakse sügisteks valimisteks umbes poole võrra ja seda tehakse osad nimme just Lasnamäel, et oleks võimalikult raske hääletada näiteks Keskerakonna valijal. Nii et siin võib teatavaid seoseid küll leida. Ja mis siin veel öelda, kaheldamatult, et kui siin nüüd vaadata üldse, et keda siin üldse nagu valida, siis valikuid on tegelikult ka suhteliselt vähe, sest et need jõud, kes täna volikogus on Tallinnas, need on ennast kompromiteerinud ühel või teisel moel. Nii et siin tuleb mõelda, kuidas me üldse sügisel valimas käime või mis me üldse selleks ajaks saame. Aga siinkohal siis veel kommentaar Maarjalt. Ja, aitäh. No see, mis Tallinna linnavõimu juures toimub, on puhas näide, et kogu sellel seltskonnal puudub rahva mandaat. Selles suhtes rahvas ei ole neid valinud ja nad tegutsevad täpselt sellega, ma nõustun täiesti Maigiga, et e-häälte pealt nad tegutsevad seal. Ja eks siis nüüd ole näha,
sest tegelikult on nad e-hääletusega nad tegelikult üsna nurka ka surutud, sest see on tegelikult see jama on ju, nad on paljastatud, kuningas on alasti ja kõik teavad seda, et kuningas on alasti. Aga siinkohal Tõnu Kalvetile, et mis puutub plaan B-sse ja kas Tallinnas siis tuleb mingit osakonda või mingid inimesed, siis 13. august on Garden Cafe's, kell 5 on siis rahvakoosolek. Eks siis ole näha, palju me sealt liikmeid Tallinnast kokku korjame, et saab täitsa huvitav olema. Et jah, aitäh. Aitäh. No siinkohal ma lihtsalt ütlen sellise väikese rea ära, et tegemist oli reklaamiga, aga eks te siis ise teate vastavalt südametunnistusele, kuidas talitate. Aga Tallinna osas kokkuvõttes siis nii palju, et kindel on üks, et sellist ebanormaalset olukorda me näeme vähemalt 3 järgmist kuud, kuivõrd pärast kohalikke valimisi ju kohe järgmisel päeval Tallinna linnavõimu ei sünni. Aga ühe asja ma ütlen ära, et on üks selline jõud, kes loodab siis Reformierakonnale ja teistele vastandudes saada hääled kokku, et Tallinna volikogus esindatust saada. Et see on sisuliselt tegelikult näide sellest, kuidas need samad omad joped, kes Reformierakonnaga tihedalt koostööd on teinud, nüüd püüavad siis Tallinnas võimu juurde pääseda ja seesama seltskond ju räägib, vähemalt mõned nendest liikmetest räägivad iga päev Postimees, kuidas Ukraina kohe-kohe võidab ja Venemaa kohe-kohe kaotab. No, kuigi selliste inimeste poolt hääletusi, no andke nagu armu, et mis asja nagu. Ja Isamaa koha pealt jah, siin peab tunnistama, et üks asi on loosungid, aga teine on see, mida nad tegelikult teevad ja noh, kui vaadata, et tänas Isamaas on suuresti Res Publica liikmeid, siis no muidugi on ju selge, et ega siin nagu kõik ei ole ainult üks-ühele vaadeldav. Et, jah. Kas lubad korraks? Aga Tõnu, ja kiire repliik. Isamaa konservatiivsuse kohta käiv märkus Maikilt jäi mul nagu veidi kõrva kriipima. Ja siis ma mõtlesin, et toon näite selle kohta, milline on Isamaa konservatiivsuse aste. Nimelt Isamaa sõsarpartei Euroopa Rahvaparteis vanasti oli ju Ungari Fidesz ehk Noorte Demokraatide Liit, see, mille esimees on Viktor Orbán, praegune peaminister. Aga siis Euroopa Rahvapartei leidis, et Fidesz ei ole salongi kõlbulik ja viskas välja või noh, jah, ütleme, arvas oma liikmeskonnast välja. Ja siis selle asemele võeti selline erakond nagu TISA. Selle esimees on Peeter Magyar ja see on praegu Ungari suurim opositsioonierakond, kellele Euroopa Parlamendi enamus, sealhulgas Euroopa Rahvapartei on teinud panuse. Sõna otseses mõttes tahab, et see võidaks järgmistel Ungari parlamendi valimistel, kukutaks nii-öelda paha Orbáni. Aga just selle eelmise kuu ehk siis 2025. aasta juuli keskpaiku tuli korralik skandaal Ungaris, sest selgus, et selle sama TISA erakonna ühe piirkonna aktivist või selle Peeter Magyari üks lähemaid kaastöölisi, Reeka Rooka on nimelt paralleelselt töötanud ka pornotööstuses pornonäitlejana. Ja see Fideszile nagu ustav Ungari ajakirjanduse osa kaevas selle ilusti välja ja levitas mõnuga. Ja mida oligi tõepoolest näha, kõik lingid olid juures, kuidas see sama lugupeetud poliitik, naispoliitik töötab täie mõnuga, täie kirega, täie pühendumusega oma sellel teisel töökohal. Ja siis mind hämmastas, et nagu Isamaa oli täiesti vait nagu sukk. Isamaas on selliseid jõude, kes püüavad mängida kombluspolitseid ja kes on öelnud, et kui halb on ikkagi Viktor Orbán, aga nüüd, kui see sama Reeka Rooka seal püüab nagu kahte ametit ühendada, siis Isamaa juhid olid vait, nagu mingit avaldust ei tehtud, keegi ei öelnud midagi halba. Tähendab, selline käitumine on konservatiivile ainuomane ja sobib ilusti. Ta on täiesti salongi kõlbulik Euroopa Rahvaparteis, sobib toetama Ursula von der Leyenit. Nii et see näitab nagu, milline on Isamaa konservatiivsuse aste. See oli minu jutt täienduseks sellele, mida ütles Maik. Ja, hästi. Aga siinkohal siis lõpetame selle teema ära ja jätkame Ukraina temaatikaga.
Nimelt nüüd siis eelmise kuu algul oli Trumpi ja Putini vahel telefonivestlus. Putin rääkis sellest, mida tema kavandab ja mis tal mõttes on ja Trump ütles pärast seda, et ta ei ole Putiniga üldse rahul. Ja nüüd siis jõuame teatud sündmuste aheliku juurde edasi. Nimelt siis 14. juuli paiku umbes Trump siis teatas, et ta annab Venemaale 50 päeva aega rahuleppest sõlmimiseks, ehk siis kuni seal 2. septembrini. Ja mis on huvitav, 2. september 1945 lõppes Teine maailmasõda. Aga nüüd siis mõni päev tagasi teatas hoopiski Trump seal, nüüd oli esmaspäev 28 või 29 juuli, et nüüd ta annab Venemaale vaid 10 päeva aega läbirääkimistega nii-öelda lõpusirgele jõudmiseks, ehk siis nüüd on kuupäevaks märgitud 8. august 2025 ja jällegi üks niisugune kuupäev selles mõttes, et 8. august 2008 algas Vene ja Gruusia vaheline otsene konflikt, mis kestis nädalapäevi. Et see paneb mõtlema, et kas Trumpil on nüüd asjaga juba selline tuli takkus, et ta nagu viimseni võtab asja ette ja tahab Venemaale kohta kätte näidata. Et siin kõigepealt selle esimese poole koha pealt lõpetades. 1. augustil vastu teist teatas Trump, et ta on suunanud 2 tuumaallveelaeva Venemaad piirama, et vajaduse korral anda reaalne vastus Venemaa ühele juhtivfiguurile Dmitri Medvedevile. Ja nüüd teine tahk. Nimelt umbes 2 nädalat tagasi siis Ukraina võttis vastu korruptsiooni nii-öelda siis sellise seaduse, millega teatavatelt jõuinstantsidelt võetakse õigus korruptsiooni uurida ja selle peale USA poolt tuli Ukrainasse selline sisekonfliktilaadne olukord, kus tuhanded inimesed tulid Zelenski enda vastu meelt avaldama ja sellest hirmunud Zelenski võttis selle seaduse sealt omal algatusel lõpuks maha, kuigi parlament oli selle täiesti nagu teadmata, mis see sisu on, hääletanud selle poolt varem ja nüüd siis muudeti seadust nii, et nendel jääb õigus korruptsiooni uurida nendel 2 asutusel. Aga siit kohalt nüüd tekib selline tundumus, et tõenäoliselt Trumpil on juba otsus tehtud, et Zelenski päevad saavad olema loetud ja Londonis resideeruv Zalužnõi tahetakse edutada siis Ukrainasse, et Ukrainaga on nüüd selline lugu, et Zelenski enam ei mõju sellise autoriteedini isegi parlamendiliikmete seas, aga Zalužnõi justkui oleks valmis Ukrainas ohjad haarama ja see annaks põhjuse rääkida kiirenevast rahuleppest. Aga küsimus tekib, et millised kaardid Trumpil üldse selles küsimuses on ja kas ta pole juba mitte sattunud neokonservatiivide otsese mõju alla seoses Ukraina olukorraga? Tõnu? Tema kaardid on palju nõrgemad, kui võidakse arvata. Kõigepealt tuleb öelda, et maailma suured riigid on üksteisest vastastikku sõltuvad, nii et mingisugust tõsist ähvardamist, tõsist rünnakut ei maksa tõsiselt isegi kaaluda. Kui hukkub üks, hukkub teine. Kui läheb tuumalöökide vahetuseks, siis võib-olla üks hukkub päev hiljem kui teine, aga hukk on kindel. Nii et mingist tuumasõjast ei ole mõtet rääkida. See, et USA praegune president käsib 2 tuumaallveelaeval sõita kuhugi Venemaale lähemale, see on lihtsalt poos. Mõelgem sellele, et USA ostab näiteks uraani. Ta ostab seda põhiliselt ju Venemaalt. Kui langeks ära Venemaalt saadavad need uraanikogused, siis USA tuumajaamad oleks omadega käpuli. Tõsi küll, ma ei tea, kas seda sama uraani kasutavad ka näiteks USA tuumaallveelaevad, võib-olla Mike teab seda paremini, aga oletame isegi, et kui ei kasuta, siis ainuüksi sellest piisab, et USA ei saaks enam Venemaalt oma tuumajaamadele kütust. See paneks ta majanduse täiesti käpuli. Ühiskond oleks täiesti halvatud, nii et sellised plõksimised on lihtsalt mõeldud kergeusklikule publikule, mõni usub seda, mõni mitte. On mõeldamatu, et puhkeks sõda, tuumasõda, mida kumbki loodaks võita. Olgu see Venemaa, USA vahel, USA-Hiina vahel, eks ole. Jah, tõepoolest võib juhtuda, et üks võidab ühe päeva ja järgmine päev on tal endal minek. Aga mis puutub Zelenskisse, siis jah, see on sul õige tähelepanek, Mihkel, et talle otsitakse järeltulijat Ukraina juhi rollis.
Mina olen kuulnud ka seda, et sobivaks leitakse näiteks praegust Kiievi linnapead Klitškod, kes on selle poolest huvitav, et ta on juba kritiseerinud vähemalt 1,5 aastat, võib-olla isegi kauem Zelenskit. Ja selles mõttes on ime, et ta on siiamaani veel vabaduses. Teine väga mõjukas Ukraina eliidi liige, nimelt Aleksei Arestovitš, tema oli ju tükk aega oli Zelenski nõunik, aga siis ta juba aastal 2023 tegi selliseid kriitilisi avaldusi Zelenski poliitika suhtes ja mida aeg edasi seda rohkem. Ja nüüd hiljuti eelmisel kuul ma saingi teada, et temagi oli pandud teatud sanktsioneeritud isikute nimekirja ja ta viibib praegu välismaal, sest ei ole päris kindel, et ta nagu Ukrainas saaks vabalt liikuda, kui ta sinna läheb, sest ta on öelnud päris karme sõnu Ukraina juhtkonna poliitika kohta, ka sõjalise juhtkonna poliitika kohta ja need ei ole lihtsalt sülje pritsimine, vaid need on täiesti põhjendatud. Tasub ikkagi meeles pidada, et Aleksei Arestovitš on praeguse Ukraina, ütleme, eliidi kõige helgem pea, isegi helgem, kui on luurejuht Kirill Budanov. Ja kes natukenegi on vaevunud Arestovitši taustal selgeks tegema või vaatama tema saateid, need on ka YouTube'is olemas, see veendub selles ise. Ta on väga laia silmaringiga, ta on väga hea analüütik ja oskab väga hästi esineda, nii et ta sobiks suurepäraselt Ukraina juhiks, aga ta ise on öelnud, et ta ei taha. Ja ma ei tea täpselt, mis ta ei taha, ma arvan, et tal on ilmselt pakutud selline töökoht, mis on tema võimetele nagu sobivam ja kus ta teenib rohkem ja kus ta tunneb ennast õnnelikuna, sest kui ta peaks saama näiteks, ütleme, Ukraina presidendiks, ta peaks hakkama sopast üles tirima seda riiki, mille nagu ellujäämise eest ta oli hoiatanud, oli öelnud, et võtke vastu 2022. aasta kevadel see rahupakkumine, kui olid Istanbulis rahu läbirääkimised. Teda ei kuulatud. Ja miks ta peaks nüüd oma maine ja närvid mängu panema, et seda riiki sopast üles tõsta? Ja mis puudutab meeleavaldusi Zelenski vastu, siis jah, need toimusid muuhulgas ka Taga-Karpaatias. Ja mis on eriti huvitav, et seal olid ka Ukraina lipud. Tavaliselt Taga-Karpaatias ei tohi ju mingisuguseid meeleavaldusi pidada, öeldakse, see on Ungari separatismi ilming ja Ungari mahitab seal, aga seekord seal ei olnud isegi vist minu teada ungarikeelseid loosungeid, plakateid, olid Ukraina keelsed ja lehvisid Ukraina lipud, nii et kõik oli korras. Ja see näitab veel kord, et Ukraina mäda on seestpoolt mäda ja lõppu üks fakt veel. Nimelt Ukrainas sõjaväest iga kuu deserteerub umbes 20 000 võitlejat, kes annab ennast Vene vägede kätte vangi, kus tihtipeale moodustatakse nendest väeosad, kes hakkavad võitlema Zelenski režiimi vastu ja kes lihtsalt põgeneb, läheb kuhugi koju redutama või läheb Venemaale redutama, aga meile sellest ei räägita. Ja need on ametlikud Ukraina andmed, et üle 200 000 Ukraina sõjaväelase on deserteerunud nüüdseks. Mõtlema paneb, kas pole? Jah, aitäh, Tõnu. See paneb küll muidugi mõtlema, et mille pagana pärast siis üldse välisliitlased peavad meil siin saatma vägesid Ukrainasse, kui piisavalt juba on Ukrainas endas neid jõude, kes ei taha selle sõjaga kaasa minna. Et see on üsna ilmekas. Aga siinkohal siis, Maik, mis sinu arvamus on sellest Ukrainast? Ja, et minu informatsioon on võib-olla natuke teistsugune, kui ütleme Eesti poolt või Euroopa poolt see asi tundub, et minu käest on küsitud just eestlaste poolt, et paganama Trump, et lubas, et tuleb võimule, lõpetab kohe sõja ära, et miks ta siis seda teinud ei ole, et niisugune süvariiklane ja täpselt samasugune nagu Joe Biden. Teame seda, et see on täielik BS ehk see on jama. Mis Donald Trump tegi, kui võimule sai, võttis ju Ukrainalt rahad tagant ära. Just sellepärast, et sundida siis rahu läbirääkimistele. Näiteks kogu Ukraina pensionisüsteem on makstud siiamaani USA poolt. Nii et kujutage ette, kui USA võtab siis pensionirahad tagant ära, see asi oleks pidanud kokku hukkuma. Aga mida tegi siis Euroopa Liit, von der Leyen, Kaja Kallas? Nemad hakkasid siis lõket kustutama bensiiniga. Ehk nemad andsid siis raha nii palju juurde, kui vaja oli, ka Eesti muidugi.
suur ülirikas naftariik Eesti andis sinna oma panuse. Ja no, mis me näeme Euroopas? Tänu sellele, et peetakse sõda, mille jaoks raha neil tegelikkuses ei ole, tänu sellele nüüd rohehullusele kõigile muule, on Euroopa põhimõtteliselt käpuli. Kui vaadata ringi, siis Euroopas ainult paar riiki on, kellel on, ütleme, majanduskasv, ülejäänud põhimõtteliselt on külili, Saksa autotööstus on külili. No vaata ringi seal, kui käid Euroopas, see on nagu, ma arvan, et Pakistan on palju turvalisem juba, kui on, ütleme, siin Euroopa, Lääne-Euroopa need suurlinnad. Nii et see asi on just selles, et see neetud Euroopa Liit on sinna raha pannud ja nüüd nad lubavad siis, et $1 triljoni eest siis veel jagada sinna raha juurde. No see on selge see, et sealt ei saa midagi head tulla ja muidugi Donald Trump võeti niinimetatud kahvli otsa. Aga kui siin rääkida kohalike poliitikutega ja asjadega, siis nad ütlevad, ära kuula seda, mis sul praegult televiisorist propagandana peale visatakse, et alati tuleb natukene oodata ja vaadata, mis seal asi tegelikkuses seal taga oli. Ja no samamoodi on ka siis, ütleme, miks Donald Trump praegult niinimetatud viib neid laevastikke sinna ja mängib kõva meest, on see, et mõlemad pooled, ka nii Trump kui Putin peavad oma näo säilitama oma rahva ees. Kui see asi läheb nii nimetatud poliitilise teatrina nii suureks, et näed, et nüüd me oleme kohe tuumasõjaks valmis, istuvad siis Trump ja Putin laua taha, lepivad kokku, et ei me siis tuumasõjani välja ei lähe ja oma rahvale saavad nad mõlemad rääkida sellest, kui suured rahuvahendajad nad on. Nii et see kõik on selline asi, et päevapealt ei saagi nad midagi teha, aga muidugi minul on info selles, et ikkagi septembriks tahetakse kindlasti see asi jama ära lõpetada. Roman Pilko peaks septembris siis Eestisse olema. Tuletan meelde, et tema oli siis paarkümmend aastat Venemaa, USA kaubanduskoja president. Ja mille pärast ta sinna tuleb? Minu andmed on just see, et taastada ärisuhted Venemaaga. Ükstaskõik, mida need eestlased arvavad, ükstaskõik, mida ERR, Delfi midagi räägivad. See asi käib üle peade. Ja nüüd on küsimus sellest, kas Eesti suudab laeva pöörata ja saada kasu sellest äritegemisest. No nagu ennem ütlesime sellest samast tuumakütustest, muidugi siiamaani ostetakse tuumakütusi Venemaalt. Ja see on ka üks suurimaid põhjusi, miks nad tahavad ka äri laiendada ja edasi minna. Nii et see ei ole USA huvides Venemaaga sõdida. Et sellest peadakse natukene aru saama. Et Zelenskist rääkides, Zelenski populaarsus on täiesti maas Ukrainas. Ma olen oma tuttavatega Ukrainas rääkinud, mitte keegi ütle, et Zelenski on nagu normaalne mees. Zelenski sai võimule ju lubadusega see, et ta lõpetab sõja ära. Tuleta meelde, sõda on ju käinud juba üle 10 aasta. Ja Zelenski lubas, et tema siis on mees, kes suudab selle asja ära lõpetada. Ei tahtnud ta kuidagi lõpetada, sest Boris Johnson ei lubanud seda teha. Ja siiamaani käib see edasi. Ukrainas ei ole ju nüüd valimisi olnud. Põhimõtteliselt on Zelenski ju diktaator, otsene diktaator, sest kõik kuulub tema alla. Nii nimetatud siis kaitsepolitsei, mis on seal teise nimega, kogu meedia on ju siis ikkagi riiklik meedia, kõik, seal ei olegi teist meediat, seal on kõik see riigi poolt kontrollitud meedia, kogu see muu asi. Ükski info Ukrainast niisama välja ei tule ilma, et see ei oleks siis riigi kontrolli all. Konflikti piirkonda ei saa siis isegi sõltumatud ajakirjanikud minna ligemale kui 20 kilomeetrit. Nii et on selge see, et on üle peade ära otsustatud, missugune see mängu tulemus on ja seda me saame väga varsti näha. Ühte asja veel tahan mainida seda, kui ma olen siin Poolas ja Ungaris käinud ja rääkinud poliitikutega eraviisiliselt, siis kõik mainivad seda, et nende huvid on ka saada enda maid tagasi, nii poolakad, nii ungarlased ja nüüd ka siis ka rumeenlased ütlevad, et selle Ukraina aladelt, et kui siin rahu läbirääkimised on, et nemad tahavad ka tulla, et nad tahaksid ka ikkagi midagi tagasi saada, et kui juba jagamiseks läheb. Ma olen edasi. Jaa, hästi, aitäh. Siin ühe kiire asja ütleb ära, mis puudutab nüüd korraga järgmist teemat, mida me siin kiirelt natukese aja pärast lahkame.
et seoses selle järgmise teemaga, mis puudutab Epsteini, on tulnud välja, et Ukrainale on antud USA poolt nüüd siis üle-eelmise või eelmise seisuga, täpsemalt siis pärast 21. juulit $320 miljonit Ukrainale. No see näitab, et asjad on keerulisemad, kui meile seda väliselt nagu püüda näidatakse, aga ma olen nõus, et Euroopa Liit on võtnud selle rolli, et USA arvelt ise ära katta, aga jättes samal ajal kohalikud näljapajukile. Aga siinkohal Maarjo. Selles suhtes ma nõustun 100% nii Maigi kui ka Tõnuga, et seda sõda ei tule. Noh, selles suhtes oleks inimkonna hukk ja see oleks maakera jaoks oleks üks lõputu tuumatalv, et see, noh, seda ei saa juhtuda, seda ei lastaks lihtsalt. Ja isegi kui nüüd Venemaa ja USA nüüd, ma ei tea, peaksidki mõtlema hävitada terve maa või elumaal, siis tulevad sealt teised riigid vahel, et see on võimatu. Aga see, mis puutub nüüd sinna korruptsiooniseadusesse, mis Ukrainas nüüd taheti teha, aga Zelenski ümber pööras, selles suhtes väga hea, et sihuke lüke tehti. Kogu aeg on räägitud, et Ukraina nii-öelda plaanib liituda Euroopa Liiduga, aga selle seaduse nii-öelda õhku viskamine näitab, et seda ei saa teha, sellepärast et see läheb Euroopa Liidu seadustega vastuollu ja ka von der Leyen oli väga kriitiline selles osas Ukrainaga ja sealt nii-öelda siis tehtigi see seaduse muudatus ära. Aga jah, selles suhtes kõik. Aitäh. Aitäh, Maarjo. No kokkuvõttes võib jah öelda, et see, et enamus Euroopa juhte võtsid märksa kriitilisema hoiaku nüüd kui ennem seda, mil see korruptsiooni muutmise seadus vastu võeti, siis näitab, et midagi on teatud mõttes muutunud, aga samas ärme unusta, et mingi osa sellest on ju teater ja mis tegelikult toimub, seda paljuski meile ei näidata, et kõik see, mis tulemas on, seda teavad vaid vähesed. Aga nüüd siis viimase teema juurde ja siin püüame nii kokkuvõtlikult seda rääkida, kui see vähegi võimalik on. Aga USA-s konkreetsemalt oli eelmisel kuul üheks kõmulisemaks teemaks Epsteini temaatika, ehk siis me ei tea, kas ta on surnud või elus, aga igatahes räägitud sellest, et ta on seotud Mossadi nimekirjaga ja tänu sellele siis tal olid sellised massilised kontaktid. Aga kes nüüd siin neid arenguid on jälginud, siis oli pressikonverents, kus oli kohal nii Donald Trump kui ka Ben Bondi, siis Trump julges ajakirjanikule, kes küsis selle Epsteini asja kohta, üsna jultunud ütles, et ikka räägite sellest tüübist veel või? Ja siis umbes niimoodi, et meil on ühest küljest nagu ilus riik, aga samal meil on katastroofid USA-s, et sellel teemal sellest tüübist rääkida, et see on täiesti uskumatu ja sisuliselt praegu ongi nagu Trumpil selles mastaabis nagu kivi kaelas. Aga mis on jäänud nüüd selle varju mingis mõttes? Alustamegi siis sellest, mida Trump välja tõi, et need katastroofid. Katastroofidest rääkides, siis 4. juulist alates, mis oli USA iseseisvuspäev, hakkasid toimuma ridapidi siin erinevaid, ütleme, inimtekkelisi katastroofe, et siin oli, ma võin eksida, aga oli vist Texase kandis, kus tehti nagu see looduskatastroof Rainmakeri poolt, et sellest oli ka meil portaalist lugu, samuti mitmel pool mujal, kuskil 20 või umbes 30 osariiki, kus on selle lõppenud kuu jooksul olnud looduskatastroofe, millest paljude puhul võib eeldada, et see on tehtudki spetsiaalselt selleks, et inimeste eluolu hävitada ja sellega on seotud need inimesed, kes tegelevad USA-s ja ka mujal maailmas digitaalse kontrollühiskonna tekkimisega ja kellel on kontakt jällegi Trumpiga, nii et Trump on nagu ühelt poolt sellega seonduvalt lõksu püütud, aga teiselt poolt ärme unusta seda, et Trumpi kabineti ülem Susie Wiles on ka see inimene, kes kontrollib suuresti, mida Trump tegema peab ja mida ta peab ütlema ja loomulikult
Siin ma tõin just eelmises teemas välja selle, et Ukrainale anti suurem summa raha sel ajal, kui inimesed omakeskis Epsteinist ja natukene võib-olla seal ka sellest Didist rääkisid, kes on ka seotud pedofiiliaga. Ja tunduvalt, et siin üks asi, mida me veel täna ametlikult ei näe, aga on ilmselt võimalik, et sügisel või siis mingil muul ajahetkel me näeme ka seda, kuidas majandus teeb sellise languskäigu, et kui suur see saab olema, aga igatahes kuna globalistid on praegu Trumpi piiranud, siis on arvata, et ilmselt midagi siin tagataustal juba toimub ja loomulikult me ei saa rääkimata jätta ka seda, et kogu see krempel, mis nüüd siin viimaste päevade ja nädalate jooksul on toimunud, et Ukraina asjad ja siis needsamused looduskatastroofid ja selline, kusjuures kui ma räägin veel korraga Muskist, siis see Musk on ju nüüd püüdnud uut parteid USA-s luua selleks, et siis kongressis nagu oleks vabariiklastel väiksem osakaal ja pangem tähele, seoses selle Epsteini temaatikaga on vabariiklaste seas ka lõhed tekkinud, et enam ei ole sellist ühtset domineerivat positsiooni, et mida te arvate, et mis veel võiks olla sellist, millest meil ei räägita, aga mis peaks tegelikult olema, ütleme, aktuaalsed? Tõnu, sul mikker on väljas. Üks tähtis asi puudutab lastekaubandust. Ma mäletan aastal 2023 lõi lühikest aega, kuid siiski lõi laineid Euroopa ajakirjanduses ühe Ukraina mehe pihtimus. See oli ukrainlane, kes oli töötanud presidendi proua Zelenskaja fondis ja oli toimetanud Ukrainast lapsi läände. Ja pärast selgus, et need olid toimetatud pedofiilidele, meestele, poisse ja need mehed, kes tarvitasid neid poisse, umbes 10-11 aastasi poisse, need olid tihtipeale juudid, mingid juudi vanamehed. Ja kuna me teame, et Donald Trump on suur juudilemb, lausa mõnikord täiesti kriitikavabalt, siis minu meelest see on nagu üks liin, mille kaudu on võimalik teda survestada, sest ta on küll väga kriitiline Zelenski suhtes ja Ukraina praeguse režiimi suhtes, aga Trumbilgi on oma nõrgad kohad ja kui sinna vajutada, siis saavutatakse vähemalt mõneks ajaks oma tahtmine. Nii et mind ei üllataks üldse, kui pärast selgub, et Epsteini meeskonnast keegi oli seotud ka presidendi proua Zelenskaja fondiga, kus oli võrgustik, mille kaudu toimetati lapsi pedofiilidele, kelle hulgast paljud olid jälle juudid. Ma ütlen veel kord, et ma pooldan seda, et Iisraeli riik jääks sinna, kus ta on, aga see ei tähenda, et ma pooldan mingi juudi pedofiile. Ja samuti see ei tähenda, et nad oleks siis meie liitlased, kui nad ikka ise nimetavad ennast vabariiklasteks või konservatiivideks. Pedofiil jääb pedofiiliks. Ja aitäh sulle, Tõnu. Siia tulebki nagu veel meenutada sedagi, et see kõik, kus suures toimus just see nimekirja osas täieliku vaikimise taktika võtmine pärast Netanyahu visiiti Trumpi juurde, mis oli vahetult enne seda. Nii et siin on väga kindlalt seos olemas. Aga nüüd Maik. Ja, et hakkame algusest pihta, et kes oli Epstein. Epstein siis oli ilma erilise hariduseta siis õpetaja ühes pisikeses koolis. Ja järsku sai ta lepingud, et hakata siis tegutsema hedge-fondis. Ütleme, see on siis investeerimisfondis. Ja järsku ta sai meeletud kliendid endale, kes olid miljardärid. Mõtleme tagasi, kui reaalne see tegelikkuses on. See absoluutselt ei ole reaalne. See on silmnähtav siis eriteenistuste niisugune spin, kus inimene sai järsku rikkaks. Ja me ei tea ju, kui palju seda varandust ta nüüd järgi on tavaliselt niimoodi, et sellised eriteenistuste või riikide poolt loodud, ütleme siis mõjukad isikud peale nende surma, nende varandus kuidagi haihtub, nii on ka Eestis juhtunud ja on ka mujal juhtunud, kuidas need oligarhid peale surma, siis tuleb välja, et neil ei olnudki mitte midagi. Samamoodi näiteks võtame Mark Zuckerbergi, kes varastas siis väikse softi niisuguses koolis, ülikoolis nägude raamatu oma ja kes oli siis esimene suurem investor, oli siis
USA riik. Nii et need võib nii palju neid tõmmata paralleele ja kui vaadata seda, et Epsteinil olid ju siis ka lepingud Iisraeli sõjaväega, ütleme, selleks peab sul ikkagi eriline tutvusringkond olema, nii et ma ei kahtlegi, see on puhtalt Mossadi käsi seal mängus ja ma usun, et CIA oli ka samamoodi. Need nimekirjad on ju tegelikult juba ammu väljas ja need nimekirjad, kes seal käisid, suurem osa neist demokraadid ja igasugused muud inimesed, nii kuningapere, Inglismaa kuningapere on seal käinud, kõiksugu riigijuhid on seal käinud, Richard Branson, Robert De Niro, kes iganes, need liberaalid, kõik on seal käinud. Mis seal olid, oli see, et alaealised lapsed, kes siis pidid otsustama tõennuseid, aga muidugi see kõik võeti linti, nii et neid on seal 10 000 tunde. Ja kui alustame sellest üldse, et seal West Palm Beachil hakkas siis Epsteini see pordumaja pihta, siis kui vaadata neid nüüd lennugraafikuid, siis seesama, kuhu anti sisse siis esimesed kaebused, ütleme, alaealistega siis kupeldamise eest. Need samad šerifisid külas siis Epsteinil seal juba sellel ajal selle saare peal. Vaevalt, et nad käisid seal midagi uurimas, nad käisid ikka midagi muud tegemas. Nii et need asjad on nii selged kui on. Ja kui ma nüüd uurisin seda asja, et miks Donald Trump siis niimoodi tegutses, miks Pam Bondi niimoodi tegutses. Kui siin Ameerika nüüd CNN hakkas üürgama, et näidake siis neid kohtuväljavõtteid. Donald Trump palus kohtul anda siis väljavõtted. Demokraadist kohtunik ütles mitte mingil juhul. Siit tuleb välja see, et on tehtud vastavat lepingut. Ütleme, suurem osa Ameerika õigussüsteemist käib kokkuleppemenetlusega. Väga vähesed, võib-olla ainult 20% jõuab tegelikkuses kohtu lõpplahenduseni. Ja vastavalt seal siis kaubeldakse, antakse siis kellelegi, ütleme, immunity, et teda ei karistata, kui ta räägib välja, mis seal tegelikult toimus või annab teiste kohta infot. Ja tuleb välja, et neid on väga palju seal, kes nendes nimekirjas oli ja kes seal seda tegid. Kuna kohus on keelanud selle avaldamise, siis tegelikkuses ongi niimoodi, et Donald Trump on kahvli otsas. Et sa ei saa rääkida sellest, muidu sa rikud seadust. Aga samas on need tõendid olemas. Ma usun, et need tõendid varsti ka siis avaldatakse ja niimoodi, nagu ma ennem ütlesin, kunagi ei tasu seda, mis nagu meedia hüsteeria on, koheselt võtta tõena, vaid natukene oodata, natuke uurida ja saada teada, mis seal tegelikkuses taga on. Kui siin Mihkel mainis natukene sellest Ameerika majanduslangusest, mis on tulemas. Tegelikkuses on see asjad täpselt vastupidised. Kui mina vaatasin, mina elan siin Ameerikas, ma vaatan aknast välja, minu firma teeb tööd siin, ma näen, mis reaalselt toimib. See, mida, ütleme, massimeedia räägib, ta võib rääkida hoopis midagi muud. Selge on see, siin majandus on lahti läinud. Kui lähed isegi maapiirkondadesse, sa näed, kuidas majandus on taas viimase 3 kuuga õitsele läinud. Kuidas siin vastavalt kaevandusi, mida Obama oma ajal kinni pani, neid avaldatud, tehakse lahti. Kuidas hakatakse uusi elektrijaamu siin ehitama. Igal sammul näed seda, et see on lahti läinud. Nüüd tuleb välja seda, et nende samade tollidega on tohutult hakanud raha sisse tulema ja silmnähtavalt on hakatud siis Ameerikas ise koha peal asju tootma. Võtame siin kas või väiksemaid, ütleme, tööriistu, mida enne veeti sisse Hiinast. Neid on hakatud siin tootma ja täitsa, ma arvan, võib-olla jupid tulevad ikka kuskilt Hiinast, aga kokkupanek on siin ja samamoodi autotööstused. Siin on mitmed autotööstused, kes on hakanud siis investeerima siia, toovad siis oma siis kas Koreast, Jaapanist toovad oma know-how siia ja panevad siinpool neid masinaid kokku. Samamoodi on siis need datacentreid. Siin on, ütleme, Pennsylvanias igal pool meeletud investeeringud praegult on sisse pandud, kuidas seda
nüüd uusi datacentritega muidugi sul vaja elektrit ja kõike seda muudki. Nii et mina ütlen ausalt, et mina ei näe, et mitte mingisugust majanduslangust on siin võimalik tulla. Euroopas, jah, Euroopas ongi majanduslangus ja see asi, kui nii edasi läheb, siis Euroopa läheb täiesti sohu omadega, kui mitte midagi tõsist ette ei võeta, aga ma ei näe, et midagi ette võetakse. Ja noh, ma arvan, et Eesti saab veel kõige suurema laksu kätte. Kahjuks. Varan edasi. Jah, no ütleme siis niimoodi, et praegu nagu väliselt nagu tundub jah, et tariifid nagu on andnud sellise mõju USA-le suuremaks kasvada, sellega ma isegi olen nõus. Aga siin kaks asja ikkagi, mille osas ma pean nagu täpsustama. Esimene asi on see, et järjest kasvav võlg, mis pidurdumist ei peata. Ja teiselt poolt, mis puudutab siin veel Hiina ju võlakirjade osas tõmbab ennast väljapoole, mis tähendab, et tal on potentsiaalsed hoovad USA-le suurt kahju tekitada. Ja üks asi on veel seoses sellega, et Trumpil on neid kontakte tehisintellekti keskuste ja üldse nagu Palantir nende juhtidega, siis nad saavad suurepärast tegelikult tehisintellektiga luua sellise majanduskaose. See ei pruugi juhtuda täna, homme ega mõne kuu pärast, aga kui nad ise tahavad, nad saavad lihtsalt nipsust selle asja käima lükata ja tehisintellekt lihtsalt määrab ära, et millal see kõik juhtub. Et loomulikult ma olen nõus, et Euroopa saab esimesena suurema laksu kätte, sest et Saksamaa autotööstus on omadega nii põhjas, kui veel olla saab. Ma natukene mainin siin asja, et jah, välisvõlg. Tegelikult see on niimoodi, kes on USA kõige suurem võlaandja, on tegelikult Social Security ehk pensioniamet. Ja kuidas see asi on selline asi olemas nagu IOU, et mina jään sulle võlgu. See tegelikkuses on niimoodi, et selle paberiga antakse võimalus raha juurde trükkida. See võlg on tegelikult näiline, sest et see peegeldub meie inflatsioonis. See tähendab seda, et raha tegelikult trükitakse juurde. Tähendab, teie raha jääb aina vähemaks. Nii et ma selle välisvõlaga väga palju ei muretseks, kui just seda selle inflatsiooniga, mis me kõiki vaeseks teeb. Et noh, kui vaadata näiteks, et 30 aastat tagasi, kui palju pidi sul olema kullas vääringuid, et osta maja siin, siis tegelikses on praegusel hetkel sul vaja täpselt sama palju kulda, et osta maja, aga see rahaline niinimetatud, mis dollarid on ikkagi siin 10-kordne vahe juba või isegi rohkem. Nii et see kõik on see, mis on tegelikult inimesi rohkem aina vaesemaks ja vaesemaks teinud. Ja inflatsioon on selline halb asi ja tuletan meelde, ega ma siis ei jäta ütlemata, et mina olen skeptiline selle AI suhtes, eriti sellega, et kui keda ta esindab, keda ta mõjutab, missuguseid vastuseid ta annab. Olen proovinud AI-d siin kasutada, vahepeal nende vastused on ikka täiesti võsa ja miks mitte ei saa siis ka poliitiliselt seda kõike mõjutada ja kõike muud teha. Nii et selle koha pealt ma olen nagu skeptiline ja teine asi on see, et just suurim inflatsioon oli ju siis, kui koroona hakkas pihta ja Donald Trump andis igale inimesele siis vastavalt siis raha, mida jällegi ainult trükiti juurde ja mis tekitas meeletu kaose. Nii et on mitmeid asju, millega ma ei ole nõus ja ma ei ole nõus ka selle krüptomajandusega. Aga noh, meil peavad olema liitlased ja me peame vastavalt nende liitlastega läbi saama ja ainult niimoodi võimalik midagi muuta ja endal paremaks teha. Aitäh ja Maarjo. Aitäh. Siinkohal ma juhiks tähelepanu just Epsteini surmale, et siin on välja tulnud seda, et see samune surnukehal oli tunnuseid, mis ei vastanud originaal Epsteinile ja sealt ongi see teema, et ilmselgelt oli ta eriteenistuste tööriist ja ta tegi oma töö ära. Ja ta tegi seda tööd täpselt nii kaua, kui oli võimalik, aga siin nii-öelda paratamatult inimesed, keda kuritarvitati, hakkavad lõpuks rääkima, nad hakkavad aru saama, mis tegelikult toimub ja see nii-öelda see skeem puruneb ja kogu see kompott kukub kokku. Ja selles suhtes, et mina näen, et Epsteini surm lavastati, talle anti uus identiteet ilmselgelt eriteenistuste poolt tema teenete eest
ja nii ta on, et ta võib siin täiesti teise näoga elada kuskil Lasnamäe korteris, jah, aitäh. Ma mainin siin natuke juurde, Maarjale, et minu meelest see viimane P. Diddy case ja Epsteini case on tegelikult üks-ühe täpselt samamoodi tehtud, samamoodi võeti kõike pilt. Aga kui sa oled eriteenistuste agent, siis sind kasutatakse nii kaua, kuni sind on vaja. Kedagi ei huvita, kui vaadata seda, kuidas Epsteini süüdistati seal, ka need case'id ei jõudnud mitte kuskile, kedagi vahele ei võetud. Noh, P. Diddy'ga samamoodi. No see on selge. Selle hetkeni, kui sind on vaja, sind promotakse, sul on raha, siis kui enam vaja pole, lisatakse välja ja tuleb järgmine. Nii et ma ei usu, ma arvan seda, et ta ei ela kuskil seal Palmisaarte all, vaid ta on kuskil seal, ütleme 2 meetrit kuskil sügavas. Ja ütleme, kõik need, keda enam vaja olnud, on 1-0 tehtud. Ja siin väike vahemärkus, et mis on nagu Epsteini ja P. Diddy vahe, et P. Diddy oli siis näitlejad ja muusikud, keda orki tõmmati ja Epstein oli siis suure kaliibriga poliitikud ja ühiskonnategelased. Ja, aitäh. Ja, aitäh. Ja siia veel, kas Tõnu soovib või midagi lisada? Jah, paar märkust oleks. Üks puudutab majandust. Maigil on jah õigus, et USA majandus läheb ülesmäge. Vähemalt mina olen Kesk-Euroopa ajakirjandust lugedes, jälgides jõudnud samale arvamusele. Kui me loeme Eesti peavoolu ajakirjandust, siis muidugi sellist pilti ei teki. Ja kuna Euroopa on rohepöördega oma majanduse keeranud sinna samusesse, siis on oodata või karta ajude väljavoolu USA-sse. Kui USA-s luuakse andekatele inimestele head eneseteostusvõimalused, firmad, kes sinna lähevad, saavad maksusoodustusi, siis loomulikult minnakse. Ja miks inimesed ei peaks seda tegema? Siiamaani ju kardeti, et USA oli selline sisserändajate poolterroririik, kus aga üle lõunapiiri voogas sisse, aga nüüd tundub, et seal on asjad hakanud paika loksuma. Ja ka need, mis oli Black Lives Matter liikumised, enam ei laiuta seal, vaid pigem tuletatakse meelde, et miks omal ajal loodi selline riik nagu Liberia, miks Ameerika Ühendriikide valitsus ostis Aafrikasse maa. Aga mis puudutab seda Epsteini skandaali, tuleb arvestada, et see ei ole asi iseeneses, vaid see on üks kompra, mille käis välja demokraatide seltskond, kes ei taha nagu võitluseta taanduda. On selge, et praeguse valitsuse jätkates, kui aga edukas majanduspoliitika õigustab ennast, kui inimeste elujärg paraneb, siis vabariiklased võivad olla presidendid veel 2-3 ametiaega järjest. Ja see tähendab seda, et siis on demokraatliku partei need poliitikud määratud nagu poolenisti igaveseks opositsiooniks olema. Ja selle vastu nagu kõigest jõust põtkitaksegi praegu ja otsitakse välja kogu kompra, mis on vabariikliku partei puhul välja käia. Ja nüüd Epsteini skandaali puhul leitigi üks asi. Mis puudutab seda, kas Epstein päästeti või mitte, ta võidi päästa, võidi mitte. Tuletage meelde sellist meest nagu Saddam Hussein, kes oli USA luure keskagentuuri agent, väga teenekas, hinnatud agent üle 30 aasta, aga see ei päästnud teda võllast, kuna ta mingi hetk otsustas, et hakkab ausaks ja see ei päästnud teda võllaks. Ja osalt sai talle saatuslikuks see, et ta otsustas hakata arveldama naftatehingute puhul dollari asemel euroga. Ja nüüd tuleme tagasi korraks USA majanduse juurde. Majandus tervikuna paraneb, aga tal on üks nõrk koht, on nimelt dollar. Kui BRICS-i riigid võtavad kasutusele oma raha ja kui näiteks osa BRICS-i riike, uus liikmeid on ka sealt Pärsia lahe piirkonnast pärit, aga kui näiteks Pärsia lahe naftariigid võtavad ja hakkavad naftatehinguid arveldama dollari asemel eurodes näiteks või mingis oma rahas, siis on see dollarile ju tõsine pauk. Dollari hüüdnimi on ju naftadollar ehk inglise keeles petrodollar ja see on sellepärast, et minu meelest aastal 1971, kui võeti ära kullakate, siis sai katteks nafta just. Nii et USA majandusel on head arenguvõimalused,
aga on ka teatud riskid ja et neid riske maandada, selleks ta peab hästi saama läbi BRICS-i riikidega, nii et mingisugune mõttetu tülinorimine peaks olema välistatud. Kui võetakse poose, see on üks asi, aga ärgem seda nagu väga tõsiselt võtta. Lõpetuseks, see võiks olla ka minu lõppsõna. Ma tahaks meenutada ühte fakti, et 2025. aasta juuli viimasel nädalal minu meelest käis Saksamaa ajakirjandusest läbi selline uudis, et Saksa võimud otsustasid, et nad ei taha enam toetada umbes 150 000 Ukraina meest, kes on sõjaväekõlbulikud Saksamaal ja kes saavad riigilt abi, sisuliselt nagu meie mõistes kodanikupalka, mitte Eesti mõistes toimetuleku toetust, mis on näpuotsaga, vaid korralikku kodanikupalka saavad ja siis nad pandi valiku ette, et kas nad lähevad tagasi Ukrainasse sõdima või nad lähevad tööle. Ja ma saan aru, et kui nad oleks Ukraina patrioodid, nad oleks ammu läinud Ukrainasse sõdima, aga kuna neil on aru peas, nad ei lähe, sest nad teavad, millega see lõpeb. Samas Saksa võimudelt on täiesti õige liigutus panna need inimesed tööle. Kui nad ei ole invaliidid, kui nad on täies elujõus, on nad elektrikud, mingid autojuhid, oma ala asjad, las teevad tööd, saavad korraliku palga Saksa oludes ja tunnevad ennast vajalikuna. Praegu nad on nagu parasiidid. Ja see on mõtlema panev arv, umbes 150 000 meest ainuüksi Saksamaal. Nendest saaks kokku panna juba väga võimsa armee, et kas või minna Ukrainasse sõdima, aga kui nad on seal, järelikult nad ei taha Ukrainas sõdida. See näitab iseenesest juba, kui mäda on praegune Ukraina režiim ja et miks ta variseb väga varsti kokku. Jah, aitäh, Tõnu. Siia selle temaatika lõpetuseks veel nii palju, et jah, see vastab tõele, et dollari osakaal on alla 50%, nii et siin on oodata veel teatavaid üllatusi, aga päris lõppu sellesse teemasse ütleksin ma niimoodi, et kui Trump oli esimesel ametiajal jahitav saak sõnatus mõttes, siis nüüd praegusel ajal ta on jahimees, aga tal on üsna lühike aeg süvariigiga asjad ära lahendada, kui ta tahab ise kontrollida, mis tema ümber toimub. See oleks nagu selle teemaga lõpetuseks. Ja nüüd tulevad saate lõpuosad. Seonduvalt sellega, et Eesti Eest portaalil oli juulikuu suhteliselt tagasihoidlik, siis minu üleskutse on ka niisugune, nagu ta on, aga ikkagi sisuline. Et meie portaal saab olla tsensuurivaba ja täiesti sõltumatu sel juhul, kui te meid toetate. Ja siis saate meid toetada Mihkel Johannes Paimla, EE 4077 0077 10 08 49 65 47 märksõna ülekanne või kui te soovite mõnel muul viisil tegevust toetada, siis kirjutada mulle meili peale mihkeljp@proton.me ehk siis Mihkel suur M täht, ülejäänud väikesed, JP suured tähed, väikesed tähed proton.me, et siis kirjad loen läbi ja vajadusel ka vastan neile. Aga lõpetuseks siis korraldusliku poole pealt, et järgmised nädala uudised on eetris 10. augustil ja uudised eeldatavalt septembri alguses. Aitäh kõigile ja ilusat augusti jätku kõigile. Kena suve jätku. Kõike head. Nägemist. Et veel enne lõppu meil mainin veel väikse asja ära, et kui te meile annetate, siis see raha ei lähe kuskile kellegi suurteks palkadeks või siis kuskile välismaa reisideks, vaid põhimõtteliselt selle eest ikkagi makstakse vastavalt serveri kulud, vastavate programmide kulud, sellised jooksvad kulud kinni, et ilma selleta me ei saa mitte kuidagi edasi minna ja soovitan kõigile, et ikkagi, et meie sõltumatu portaal jätkaks tegevust, siis palun annetage, et minu poolt kõik. Nägemist.